Hello, good morning. Share ko lang po ining template para makapagtali ka itong mga nabakunahan na kay booster shots, COVID-19 booster shots. Okay, so aram tama baga po na igwa ng bagong summary sheet na pipa-submit ang division focal person. Okay, ang summary sheet na ito ay siring kayo niyang itsura. Okay, kung mapapansin nindo, igwang dinagdag na columns from AP to AY. Okay. Ang purpose kay ini ay para maaraman kumpira na sa mga teaching, non-teaching personnel ang igwa ng booster shots. Okay. Mapapansin man nindo na ang teaching and non-teaching igwang another columns for A1 category, A2, A3, A4. Okay. Ini ang itsura. Ini so nadagdag. Okay. Ganyan. Kung nagagamit po kamo ka itong consolidator file na pinag-share ko dati, mapapansin nindo, so bukasan tayo ng sample data. Okay. Kung mapapansin nindo na igaman si rin kayo ni igwang mga sheets named sa summary sheet, category, VACStat summary, para digdi yan, and igwang mga sheets labeled A1, A2, A3, A4. Okay. Digdi sa A1 to A4 sheets, digdi nakalaag ang mga pangaran kan mga personnel. For example, ang kaput mo ay was North. So, digdi nakalaag so gabos na mga personnel under A2 category. Okay? Gabos yan na personnel. So, mga sample data man sana po yan. Okay? Sa A3 naman, yaon man din so mga names kan mga personnel na nakabilang digdi sa A3. Also sa A4. Okay? So, nakakategorize na siya. Ngunyan, kung mapapansin nindo, ang saro sa mga tigahagad digdi. Okay? Kasi gabag ang mga column sa day hanggang digdi sa ayan, column K. So, ang saro sa mga tigahagad digdi ay ang vaccination status, which is ang nasa column G. Okay? So, ang ibig sabihin po kain mga yaon digdi ay pag halimbawa 0 ang value, ibig sabihin ang personnel na ini wala pa siyang vaccine na naitao. So, blanco yan. Okay? So, dapat yan blanco. Okay. 0 pa eh. Okay. So, susunod. Halimbawa nga ini si Mr. Peter. Igwa na da siyang sarong naitaw. Ibig sabihin kayan, natawan na siya ki-initial dose. Anong itinaw sa iya? Pfizer. Okay. Hindi naman, mapapansin nindo, si Ma'am Seriola, 2 na ang vaccination status niya. Ibig sabihin, nakumpleto niya na sa initial and sa second dose. Anong tinaw sa iya? AstraZeneca. Okay. So, digdi, mapapansin nindo, halimbawa, yan. 2 months siya, pero ang vaccine brand ay tinao ay Janssen. Okay. Johnson & Johnson or Janssen. Okay. Nga 2. So, ibig sabihin kaya, kompleto na siya kasi single shot man sana yan, di ba? Ang code na ini para sa initial or complete. So, since ang Janssen ay single shot, 2 na tulos ilagin to kasi kompleto na yun eh. Okay. Di ka mo malagi 1. So, pag Janssen, 2 ang ilaag. Okay. Ganyan. Kung malaag ka mo kan halimbawa booster shots na digdi.
Ang mangyayari ay, kung mapapansin din yung ngayon digdi, di ba? Puros pa yan, 0. Okay. Kung natata 0 pa yan. Amang yaon dyan. Pero dahil wala ka pang tigalag digding, may booster shot na. Okay. Gabos yan. Either 0, 2, or 1 pa lang. Okay. Yan. What if halimbawa, digdi sa A2 category, si Ma'am Seriola ay natawan na ki-booster shot. Okay. Nagtaram sa Indo halimbawa via school health coordinator or kamo bilang school health coordinator nagtaram mismo sa Indo, inapot nindo ay si Ma'am Seriola halimbawa na, uy, iyo po, natawan na po ako kay booster shot. So, ang vaccination status niya na, imbis na 2, since may booster na siya, magiging 3 na yan. Silalag na po nindo 3. So, ano ang late tinaw sa iya? Pwede nindo po ining hayaan na lang, yaon dyan, kasi ibig sabihin, ini so dating tinaw sa iya. AstraZeneca. Okay? Pwedeng maglag na lang kamo digdi. So, ano nga tinaw sa iya? Pfizer. So, Pfizer. So, kaya po naglag ako digdi extra column for your notes. Okay? Day po nindo tabi ini paghiriroon ang mga yaon digdi. Kung ano lang po ang expected na data na values dyan, iyo lang po. Lalo na po digdi sa mga naka-highlight na yan. So, pag teaching personnel, ilag nindo T. Day ka malag teacher. Di na ikaw malag P or principal niya, si rin kaya, school head. T or N lang. N for non-teaching personnel. So, day ka malag NT. So, ang expected value for column F ay either T or N only. Hindi naman sa vaccination status, either 0, 1, 2, or 3. 0 pag warang-wara pang bakunang na itao. 1 kapag igawa ng initial dose na itao. Apwera Janssen ha. Kasi pag Janssen, 2 nang ilalag nito. So, 2 is for Janssen or kapag nakompleto na ang bakuna. So, 2 doses. Okay. Except Janssen. Okay. Including Janssen, I mean. Okay. Pag 3 naman, kapag igawa na siyang booster shot. So mapapansin nindo, sa A2, igawa ka ng sarong 3. So, okay. Mabaldis ka pa ba digdi sa summary sheet? Dai na, kasi automatic na po siyang nagtali. O yan na baga po, 1. Wala man akong pick type na 1. Okay? Pero, natali niya na. Okay? What if ibalik ta ini sa 2? Ano mangyari duman sa summary sheet? Ilingon ta, back to 0 na siya. Okay? So, ini po ang saro sa advantage na siguro masasabi ta na day na kamuma para mano-manong baldis digdi sa summary sheet na tigahagad kan division coordinator. So, mas madali na po ini. Kasi, ang tatrabaho na lang nindo every time na igwa ka mo ki-updates or every time na igwang updates hali sa mga school health coordinators o sa mga katrabaho nindo ay inina sa ng column G. Okay. Halimbawa ngaya, gabus ngaya sinda or gabus ini ngaya halimbawa, ining man naka-highlight, natawan na ngaya sindang booster shots. Ano ilalag nindo? So, ilalag nindo 3. So, 3 gabos yan. So, mapapansin nindo, pira ining natawan, booster shots para sa A2 category, 10. Okay? Ngunyan, 10 nga abasong mabaldis man digdi, hilingon ta. Okay? 8 plus 2 is 10. So, nga taga bako gabos sa A2. I mean, sa teaching. Kasi bako man po yung gabos teacher or teaching personnel. Mapapansin nindo igong letter N. Digdi, duwang letter N. So, ibig sabihin, duwang non-teaching personnel under A2 category ang may booster shot na. So, tama ba? So, duwada ang non-teaching ang may booster shot na. So, di ka na mabaldis digdi malagi number. Automatic na po niyang itatali. Okay? So, yan ang advantage kaya. So, yan para sa A2. Ngunyan para sa A3, the same process. Malag ka mo, halimbawa. Ngunyan, ibalik tayo ni sa gibunta ngayon, halimbawa, gabus 2 pa lang sinda. So, magiging 0 na dapat duman sa booster shots 1. Okay, 0 na yan, gabos. Okay. So, tandaan ta po na bako lang po ini para sa booster shots. So, mga
initial doses, tigatali niya man giraray. Okay? Kung mapapansin din do, iyan. May mga entries na yan. Wala man akong manual type dyan, di ba? Automatic na yung nagatali digdi sa summary sheet. Ganyan. Digdi halimbawa sa A3. Okay? Okay. Gabos halimbawa naman sinda, natawan na ngayon sinda ki booster shot. So, ining 8 ini. So, maalag ka na digdi. 3. Okay? So, ngayon, 8 yan, di ba? So, ilingon ta kung nagtali duman. So, 6 plus 2. So, igwada ang anom na A3 teaching and duwang A3 non-teaching. Ilingon ta. Duwa da. So, saro, duwa man anggad na non-teaching. So, the rest, teaching. So, siring man sana po kayan, mas madali na baga po tabing ibo na day. Tandaan ta lang po, na bago po kamo mag-update kayo ni, siguraduhon po nindo, nagabos na columns na yan, iguang mga nakalaag na entries. Okay. Gabos yan, magpuon pa lang sa school. Pasiring digdi sa column K. Nata? Kaipuhan po iyan, duman sa summary sheet. Okay? Okay. Yan, gabos yan, kaipuhan dyan. Okay. Ang surname, first name, middle name, lalo ng age. Ini, teaching or non-teaching, vaccination status, vaccine brand, po pwede tang magamit yan sa pagtali kung sisay ngayang natawan o pira ngayon natawang Sinovac, pira ngayon natawang AstraZeneca, ining mga AEFI or immunization. Tigatali man po yan duman. So, kaipuhan indong entries dyan. Okay? Kung mapapansin nindo digdi sa part na ini, diba, yan baga yan, AEFI. Yan, So, kaiba po yan sa tiga baldis or tiga tali. So, ano ibig sabihin kan digdi? So, paano ka mo ma-fill out digdi? Halimbawa ngaya si Riola ngaya na taong tawag kay ni booster shot. So, 3 na yan. Anong tinaong ngayon sa iyang booster shot? Pfizer ade. Yan, Pfizer. So, ang ilalag dito sa column ay kung halimbawa naka-experience siya pero big manage siya sa harong lang. So, pag daiman siya naka-experience, laging do N. N stands for no. Okay? Dahil ka mo malag dyan halimbawa, naka-experience ngayon po ngayon rashes, pero nga nag-inom lang si Tirizin, nawara na. Malag ba ka mo digdi rashes? Dahil yan bibilangon niya. Kasi ang tiga, kung lang po kayo niya, ang tiga, bilang lang kayo ni is either N or Y. So, N for no and yes naman or Y naman para sa yes. Okay? So, N or Y lang. So, pwede ba ka mo maglaag dyan tulong Y? Dai. Okay? Kasi, ang posibleng values lang dyan ay duwang N sarong Y. So, halimbawa, tinawan siyang Pfizer, sa ngunyan, currently confined sa sarong health facility due to AEFI, malaga mo digding Y. Okay? So, ano ngaya ang na-experience niya? Halimbawa, ngayon nagkakaigwa siya edema ngaya, siring kayan, o kung ano. Digdi na ka umalag. Dahil ka umalag, digdi kung anong AEFI na experience niya. So, Y or N lang ilalag digdi. So, kung wala man niya siya na-experience, dahil ka umalag dyan, lag na lang ka mo digdi N. Okay? So, yan. Ining sa column J naman, kung na-confine siya sa health facility pero na-release na. So, kadalasan digdi, kabus yan, N, or kung igwaman, digdi sa column I, igwang may na-experience inda. So, malaga lang ka mo digdi. Bawang fever or rashes. Okay. So, AEFI, Y. So, mga kadigdi, igwa na siyang nakabaldis dyan. Okay. Tanggalon tayo ito. Ibuntang N. Ano mangyari? Naging 0 na. Diba? Okay. So, yan na yun. So, natapos na ka mo. Halimbawa, natapos mo na sa column A2, category A2 sa category A3, and category A4. Ano nang gigibuhin din do? Igwa na ka mong report. So, lagang halimbawa ini. Ibuhon tagabos 3.
Ibig sabihin, kabos na sila na taong key booster. Yan. So, kung mapapansin nindo, digdi sa summary sheet niya, iyon na ang mga natali niya. Ngunyan, iguan na ka mong report. Ano nagigibuhon nindo? So, gigibuhon na po nindo, i-save lang po nindo yan. Na. Pero, ang isa-submit nindo, bako ining bilog na file na ini. Okay? Bako ining bilog na Excel file na ini. Ang isa-submit po nindo ay ining single sheet lang. So, paano nindo malilipat digdi sa taga-require na template ang data na hali duman sa tiga-baldis nindo? Simple man sana po. Okay? Kukopyahon nindo ang entries digdi. So, magpuon sa B6, pasiring duman sa AW. Right-click nindo, copy. Okay? Na-copy na nindo. Once again, digdi ka mo sa mag-drag ko na kan cursor nindo sa B6. I-highlight lang nindo ang B6. Tapos, pindutin nindo Shift, Control, End. Okay, i-highlight niya gabus. Nakaipuan mo makopya. Right-click mo, copy. Okay, nakopya na niya. Madumang ka mo sa template or sa summary sheet na kaipuan i-submit. Malagman ko na ka mo sa B6. Ma-right-click ka mo, paste values. So, yan na yan. Okay? Yaw na yan gabos. Then, naka mo mamano-mano pa digdig. Ay, pirang ngaya. 1 ngaya o 0 kung ano. Then, na. Okay, mag-take advantage na kamo kan, ano ini, copy-paste values. Okay. Digdi naman yan ini sa errand ini. So, sa ini makukuha, hanapon mo man duman sa file mo. Digdi yan. Yan. O, yan. Okay. Copy mo na. Okay. Okay. Madumang ka sa tiga-require kan division coordinator. Paste values mo na. Digdi naman. O. Sa inyan mag-umali. Digdi yan mag-umali. Highlight muna pasiring dyan. Copy mo na. Lipat mo na naman digdi. Paste values. Tapos. So, save mo na yan. Okay. Ngunyan, pag na-save mo na yon, ano nagigibuhan mo duman? Halimbawa, i-close mo na yan na de. I-close na naman ining file na ini. Okay. Close na yan. Okay. Don't save ko lang. Okay. So, ano nagigibuhan mo digdi? I-rename mo na siya. Halimbawa, ang district mo halimbawa ay pangaran niya halimbawa UWAS West. Kung igwang UWAS West. Ade, sample man sana. UWAS West LM. LM only. Yan. So, na-rename mo na. Ini na ang isa-submit mo sa sa division coordinator. Pero lagan mo mampalan. Diba, isa-submit mo ini, required ka baga ngayon every Thursday. So, halimbawa, March 3 na sa Thursday ngayon. First Thursday of the month. So, 2022. So, yan na ang file name. Yan na ang i-attach mo sa email na ipapadara mo duman sa division coordinator. Tanganing igwa kang report. Okay. Pag binuksan mo yan, okay, anong laog ka yan? Inisa ng file, inisa ng mga kunya na yan, mga information. Hasta duman sa tiga-require niyang with booster. Okay. Yain na sa mga A188-A3, wara digdi. Taang A182-A3, nakalagpo yan duman sa tigatalihan mo. Okay. So, nagdigdi ka nagatali. Ini lang ang i-retain mo sa computer mo. Itong saro ang isasubmit mo sa division coordinator. So, siring masana po kayan. Madalion man sana bagatabi ade. Yan. Sana nakatabang. Good morning.